Bo khe Khakchang ADC village ni under wo se, Dasda RD block. Hing khe boro khe hand pump ba toikol. Boro wo skang phuh pho para ni rangkhau poicha kha khau ni khe khang ye brang rilai jao, snam rilai jao. Khe taoh wo pho thik abo dei no, taoh wo pho khang ye rilai ja mi brang. Khe khang ye rilai phi pho taoh wo pho brang rangkhau poicha kalai ja ya ong ye. Pa elaka manang wo khang ye brang rilai ja ha. Akhe bo ye brang current post kamo rao nai ye naigra di khatong sa ja se. Akhe bo ye bodei mano government rao ba block rao ba panchayat secretary rao pho nai nai nang ou. Bo Khakchang ADC village, Dasda RD block, Kanchanpur sub division, North Tripura ni bsing yo se bo khe. Akhe bo ye nang poila se paithak jora nai tongnai hing joto no ma siri ou. Acha, tini yo nang boro zaga wo toikol je mosto ong mi ba hamya ong thanng mi toi ma nung ya mo le bo siksi kahala. Bo khe bo toi mani ya thanngmo le chung prai borsa tui kaha. Nang bo borsa kamo ni bsing yo le, mane, department rao no le ba panchayat ni secretary rao no ba block rao no le ba khe mosto ong thanng mi nang lekha rao re rimo rao ba samo rao le tong de tong? Tong ou. Are ong pho keha bo zai khe phai phi ya tong mi, skang phuh wo nosto ong thanngma phuh wo pho, chung para ni juaing rao bai khe ye rang khang rilai ye waiha snamlai ha. Abo waiha snamlai phi khe, abo ni khe besi snamo success ong thai ang da kaugboino sa khe. Abo rong khe uchih matang nosto ong phi ha. Nosto ong phi khe block wo sakhlai ha. Block wo sakhlai khe, block ni, block khe officer rao khe, abo le panchayat office wo se pah zai khe hoihsapaimo se. Buktui block klái nang bo block le? Bo Dasda block. Nang panchayat khe buktui panchayat klái? Bo khe chini Khakchang Gausaba ni panchayat. Aboro sa khe brao khe bo, aro sa sa di ya khe panchayat pho thanng saphi ha. Hing khe panchayat rao pho zai khe phai ya, khe ye ongmo prai 5-6 mas uchih kaphi ha. Abo uchih kaphi khe, uchih saphi pho brao zai khe phai ya ong khe, taoh wo uchih para ni juaing rao rang khang ye se bono chung ma snalai phi ou. Mami bo khe snam phi ya khe, bo chini elaka wo Khakchang Gausaba wo boro sa yo tongma le chung toi ma nung ya khe nong pai tong mi. Are ong bo ye se, je jamporti kangal gorib tongnai rao thing yo bono khang ye, nouhboi nouhboi, nouhboi nouhboi khang ye bono lasa ye taoh wo chung snam ri tong se. Mane para manang khe, joinsa joinsa khe rang khanglai ye snari ma tong. Khe no chung khang ye zaga keha keha khe bo 100 rinai ri yo, 50 rinai ri yo, je 200 rinai ri yo, bodei khe ye se chung snalai mi se bo khe. Acha, bo nang para manang taoh bai khe nang wainoi snam ri ha, bono je bo mosto ong thanngmo no. Acha, bo sorkar no no le kma kchaih nai nang, kma message ri nai je sorkar no le? Bodei khe ye saphi pho chung jonogon no bodei khe saphi ye chung pho bo government ni proja ong tong ou ba. Are ong pho chung no jesuh ye saphi pho brao care khe ya ong tong ou. Abo rong mi tre buskang wo, chung osubida ong ye sa saphi khe bono chung no zai khe riphai ni ong thou. Mane kaham khe snam ri jani jang thou. Bodei khe ye zai khe khe riphai phi ya ong khe, boro chini bo Khakchang Gausaba, bo boro ni toi mani ya khe ongpai tong mi. Acha, hing khe bo khe Khakchang ADC village ne? Block khe bo Dasda ne?